Bila ureuëng ka dipeugét syukur keupada peue atra nyang ka neujok lé Tuhan, maka lahirlah berujung akan dua. Ujong nyang pertama daripada syukrun, yaitu qaidun lil maujud. Dan ujong nyang keudua daripada syukrun, itu adalah saidun lil mafqud. Geutanyoe nyang teungoh beuet peurlu tahayati dan geutanyoe nyang ka jeuet kira-kira ureuëng jak jok aneuk miet beuet keunoe peurlu tapeurbaiki, Teungku. Teungku dan geutanyoe nyang teungoh jeuet keu santriwan dan talabah tawalib dan talabah peureulée taingat, dan geutanyoe juga nyang ka jeuet keu ureuëng syik dan ayah daripada tawalib dan talabah peureulée tahayati. Apa kalimat syukrun di dalamnya? Yang pertama adalah qaidun lil maujudi. Syukur itu merupakan alat pengikat apa yang sudah ada. Allah telah memberikan nikmat kepada geutanyoe, yaitu dan laén neupeujeuet lé Tuhan hinoe na teumpat pendidikan. Kalau geutanyoe mensyukuri pendidikan nyang ka na nyoe hana pinah lé Tuhan, inilah qaidun lil maujud. Dan nyang keudua, meunyoe tasyukur adalah pendidikan nyang ka na nyoe adalah saidun lil mafqud. Makna saidun lil maujudi, dayah nyang ka na, pimpinan nyang ka na, ureuëng nyang jeuet seumeubeuet bak nyang ka na, neuikat balek lé Allah Taala di hinoe han pinah, kon dalam artian han meuninggai. Tapi na keusinambungan. Nyang keudua adalah keuntungan adalah syukrun saidun lil mafqudi. Makna saidun lil mafqudi, yang sudah ada tidak akan hilang, yang belum ada akan datang. Ini saidun lil mafqud. Saidun itu adalah alat memburu. Tetapi apa yang diburu oleh barang nyang golom na? Mafqud, barang nyang golom trok. Santri nyang golom le bisa jadi deungon tasyukur nyoe lagi laén trok. Di antaranya mensyukuri na kaitan batin antara seorang didik dengan aneuk didik. Na ikatan batin seorang pendidik dengan aneuk didik dengan ureuëng nyang na di silingka. Sehingga nyang bawa aneuk miet nyang na dalam dayah, maka ada itu anak didik ureuëng nyang didik. Nyang keudua, ureuëng didik dan aneuk didik nyang na dayah kita anggap itu saudara kita semua nyang na di binéh gampông. Meunyoe nyoe sifeuet bak saboh teumpat nyang ka idong rumoh sikula, nyoe saboh sifeuet nyang ka idong bak teumpat dayah, nyoe saboh sifeuet nyang ka idong bak teumpat ureuëng kaya, ureuëng kaya nyan deungon toe balek di Tuhan hana pinah na ureuëng kaya lam gampông teuh. Dan nyang keudua adalah kon nyan mantong na ureuëng kaya, laén pih meutamah balek di Tuhan kepada ureuëng nyan. Meutamah kaya bak ureuëng nyang ka na dan meutamah laén ureuëng kaya. Ini adalah disebabkan karena syukrun lin nikmati. Walaupun berlawanan dengan sifeuet manusia, teumpat nyang ka na hana gadôh, lalu kemudian barang nyan akan troh laén, sifeuet manusia na sama macam teuk nyang kureueng gét, hanjeuet troh laén, nyoe troh laén gadôh lôn, nyoe sifeuet hana gét. Hanjeuet memang kira-kira troh ureuëng kaya laén, nyoe troh ureuëng kaya laén hana meuri kaya lôn lam gampông nyoe. Hanjeuet troh rayeuk laén, meunyoe rayeuk laén teukot hana meuri rayeuk lôn gampông nyoe, nyoe peunyakét. Meunyoe nyoe na sifeuet teuh, maka sungguh nikmat itu dicabut balik oleh Allah Subhanahu wa Taala. Justru karena nyan, ibu dan para hadirin sekalian, nikmat Allah yang diberikan itu kira-kira jih dalam tinggai Allah memberi mudah. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala mengkarunia nikmat itu dua macam untuk imtihan. Ingin melakukan cobaan secara nyata oleh Allah Taala. Ék jimé nikmat lôn peue han ék. Meunyoe nikmat lôn han ék dipeutimbang lé jih, maka lôn tarék balek, kareuna keu hinoe mantong na nanggroe. Ban saboh donya na pat pinah. Cuba takalon mantong nang alam nyang awai. Seumasa nanggroe-nanggroe laén, bak watée Imam Syafi'i, imam-imam nyang raya-raya mandum nanggroe donya, lahirlah ureuëng nyang paleng tari-tari niko. Tetapi dengan tidak mensyukuri nikmat tersebut, tinggai nanggroe tersebut adalah tinggai nanggroe mantong, incit nanggroe Islam. Incit nanggroe Islam, nan ureuëng Islam teutanyong padum rukon syahadat, hana muphom. Kemudian nanggroe Aceh merupakan nanggroe nyang paleng jroh neukeubah lé Allah Taala. Kalau tidak mensyukuri apa nikmat Allah Taala, hana aneh watée nyang na di Aceh tiep lé Tuhan. Dinalah cara ureuëng Aceh, golom na sidroe peungarang nyang syedara deungon Imam Syafi'i golom na. Golom na sidroe carông nyang taduek deungon kira-kira Imam Bukhari, Muslim. Tapi ureuëng laén nyang bak nanggroe nyan leubeh raya akan teutuka balek. Ék mungkin Allah bicara, "Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas." Peristiwa dan alam nyang teujadi saya putar balik, kata Allah. Meunyoe barô jih hideh nyang dih, bék teudekat sampai ngon kiamat hai mina. Meunyoe barô jih hinoe lhok, bék teudekat sampai ngon kiamat hinoe hancot. Tetapi inilah alam, ureueng Aceh kheun, deusat le kira-kira jih laôt ka jeuet keu darat, leupah that jai darat ka jeuet keu laôt. Itu bahasa yang paling umum. Seb jai aneuk ureueng bangai tapi ka carông, leupah that le pula aneuk ureueng carông tapi hana jeuet teupeu. Inilah yang kira-kira pokok dasar nikmat Allah perlu disyukuri. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Hikmah melakukan memperingati kedatangan dan kebangkitan Rasul yang jarak jauh antara beliau dengan geutanyoe ka disampaikan oleh Bapak Kakamanak 1400 sekian. Semasa ureueng jameun geuhoreumat Rasulullah, penghargaan yang diberikan oleh ureueng awai, sahabat umpamanya, demikian pula ureueng-ureueng nyang kon sahabat ulôn tapi ureueng nyang semasa ngon Rasulullah nyang na meuteumeukalan, tertanamlah sifat kesayangan dan sifat kira-kira kasih sayang dengan beliau. Jamaah yang terhormat, apabila saboh barang nyang ka neupeugét lé Tuhan, bak barang nyan neukeubah saboh sifeuet nyang neusöm lé Tuhan. Umpama mantong Rasulullah neupeugét saboh makhluk lé Allah. Neusöm saboh sifeuet lé Tuhan bak Rasulullah, yaitu neuangkat keu Rasul neusöm agama. Karena Rasulullah bersifat sadak, amanah, tabligh, itu neusöm agama bak tuboh Nabi. Kemudian geutanyoe juga saboh manusia biasa. Kemudian sifeuet nyang na bak Rasulullah dan sifeuet nyang na neusöm di Tuhan bak tuboh Nabi, yaitu sifeuet nyang na putra yang tertanam adalah sifat maknawi. Kon sekadar tertanam keindahan, kecerdikan dan memang kebagusan wajah Rasulullah. Takalon ôk Nabi panyang, takalon wajah Nabi, kon nyan nyang neusöm, nyan hissi. Deuh tangieng di na cantik, di na indah muka Rasulullah. Tetapi nyang neusöm di dalam adalah dalam jasad Rasulullah sebagai rasul. Karena dia itu yang disembunyikan adalah wahyun uhiya ila manusia. Ini adalah barang maknawi. Kebiasaan tertarik kepada sesuatu yang hissi adalah apabila cocok dengan pandangan hissi. Maaf, Teungku. Teungku-teungku nyang kadang-kadang ka glah limong, glah nam mungkin jeuet keu bahan renungan. Dan keu gata-gata nyang tek-tek mantong saboh saat teuingat mantong. Apabila sesuatu yang cantik yang sifatnya deuh gasa, maka tertarik dengan karena adalah na alat gasa bak tuboh. Sidroe ureueng geukalon moto gob dari that, baru tertarik gobnyan lôn galak keu moto nyoe dengan catatan ureueng nyan bèk ureueng buta. Meunyoe gobnyan ureueng buta takheun gata galak keu model moto nyoe, kin teupeu, ipeugah lé gob, nyang patéh keudroe hana. Itu syarat. Oleh karena demikian, untuk memaklumi sesuatu yang sifat hissi, syarat mutlak ada punya mata hissi. Balik. Sesuatu yang sifatnya maknawi. Artinya, sidroe ureueng nyang deuh eu capli, syarat ureueng bèk buta, deuh boh capli. Di dalam benda hissi na benda maknawi, na neusöm keueung lé Tuhan lam capli nyan. Nyan untuk ngieng keueung kon ngon mata ulèe. Tamè ureueng kira-kira ureueng teubleuet, na deuh neu keueung hana, meunyoe ureueng buta leubeh lom hana deuh neu. Tetapi harus na sifeuet maknawi nyang na lam tuboh ureueng nyan. Lam tuboh ureueng keuneuk ngieng keueung bak tuboh gobnyan na sifeuet maknawi. Kiban sifeuet maknawi? Watèe tapeukab capli bak bibi geuh na rasa bibi. Meunyoe bibi hana rasa, tadi peukab bak kri, hana keueung, nyan kon capli, kon capli hana keueung, bibi hana beutôi lé nyoe. Muphom nyoe? Ya. Oleh karena nyan, Teungku dan perasaan, syariat neumè lé Rasulullah pakon na patéh, pakon han nyoe. Nyang patéh syariat Nabi kon ureueng gèt rupa, kon ureueng kaya, tetapi ureueng na his, na maknawi dalam, na iman. Andai kata nyoe ka neukeubah lé Allah Taala, maka teutroh sama dengan jih hawa teuh pajan na mita capli keupeue teuingat keu keueung nyoe. Pajan na saka, teuingat keu mamèh nyoe. Hana teuingat kon pajan na saka keuneuk peureulèe saka, tapi peureulèe mamèh nyoe. Lalu teutangieng watèe nyan that le nyang hana ikot Nabi, pakon? Perasaan hana. Hana iman dan hana neudam keubah sifeuet maknawi lé Tuhan. Tetapi geutanyoe nyang na di sinoe pakri tatkala Rasulullah enggak pernah melihat. Tidak pernah mendengar suara, tidak pernah bertemu dengan baginda, tetapi masih juga tertanam sayang teuh, kon sayang kepada karena leumah muka Rasulullah, tapi sayang juga karena peue nyang na neusampaikan lé baginda Rasul. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, Untuk memaklumi kiban nyang ka neupeugah lé Nabi juga hana mungken geutanyoe ikuti, karena gohlom pernah tadeungoe babah Rasulullah beutôi geutanyoe deungoe. Rasulullah beusabda pada watée nyan, geutanyoe gohlom na tapi. Ka 1400 thon kira-kira jih. Meunyoe nyoe 140 mantong sama dengan ka 14 goe. Meunyoe kira-kira jih 60 sama dengan jih ka 28 goe salén. 28 goe salén nyang kira-kira jih umu-umu 85 thon. Maka dengan sendiri jih jauh geutanyoe mantong nangku. Hana teudepat mantong geutanyoe nangku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka datang Rasulullah itu membawa satu aturan. Aturan peue nyang namé? Adil. Agama yang dibawa oleh baginda Nabi. Apabila agama nyang ka namé lé Nabi, apapun cerita, dia agama. Apapun cerita, dia agama. Jamaah yang terhormat, apabila geutanyoe neupeutrön lé Allah Taala lam agama, apakah taudeb meululu dengan agama? Geutanyoe ka neupeutrön lé Allah Taala saboh atoran antara hamba dengan Allah. Apakah geutanyoe nyan mantong? Hana manusia nyang udeb kira-kira bék meusapat ngon alam donya nyoe. Sehingga apabila peue nyang ka neubi lé Allah Taala keupada geutanyoe nangku, geutuléh lam kitab, "La yalzamu min wujudil ikhtisasi." Han musti deungon ka neujok satu keuleubehan lé Allah Taala bak tuboh geutanyoe, hana musti akan bak tuboh geuhnyan iminah sifeuet manusia biasa. Sidroe ureuëng nyang ka neubi iéleumé lé Allah Taala, sifeuet basyariah mantong bak geuhnyan, mantong. Geutanyoe hana neubi iéleumé lé Allah Taala, sifeuet basyariah na bak geutanyoe, mantong. Geutanyoe hana sampoereuna jeuet lom, geutanyoe juga basyariatun. Sidroe ureuëng nyang ka neubi iéleumé lé Tuhan tinggi, gobnyan basyariatun cit, pat toh jibeda nangku. Pat toh beda. Adak ka na iéleumé pih gobnyan basyariah, adak hana iéleumé pih gobnyan basyariah. Pat toh beda. Inilah garis perbedaan. Kalau demikian geutanyoe nyang hana iéleumé tapi mukmin basyariatan. Sidroe ureuëng nyang meuteumé iéleumé neubi lé Tuhan tapi droe nyan taat basyariatan, di mana kelebihan? Apabila hana saboh sifeuet ikhtisas, hana tamiliki lé geutanyoe iéleumé nyang meunyangkot deungon agama umpama, geutanyoe manusia, sifeuet manusia hana galak keu ubeuet. Sifeuet manusia hana galak keu bangai. Sifeuet manusia hana galak keu kureueng. Tapi sifeuet manusia galak keu rayeuk, galak keu carông, galak keu le. Soe nyang meunan? Asai nyoe manusia. Tatanyong bak teungku, nyoe manusia na? Na atra nyan? Na. Bak ureuëng sufi na manusia? Na. Na atra nyan? Na. Bak geutanyoe hana teungku, hana sufi, na atra nyan? Na. Pat jibeda gobnyan ngon lôn teungku? Ah, inilah garis perbedaan ilmi. Sama dengan geutanyoe nyang hana sifeuet takhsis, hana sifeuet satu kelebihan nyang neubi lé Tuhan. Nyang peunteng na, hana tapike kiban jalan na. Nyan ka meuri. Nyang peunteng galak keu kaya, nyang peunteng kaya troh, pike kiban troh, itu hana pike. Asai peunteng kaya, halal segala cara. Nyan basyariatan geutanyoe. Tapi sidroe ureuëng nyang ka neujok hak ikhtisas lé Tuhan, nyoe haleue, nyoe haleue, nyoe haleue, nyoe haleue, nyoe hareuem, nyoe hareuem. Galak geutroh, asai rot jalur haleue, rot jalur hareuem tidak mau. Inilah na peureulée saboh ikhtisas yang perlu dimiliki oleh manusia. Maka kareuna nyan hajat takheun nyang bahwa bak sidroe ureuëng nyang ka neubi hak gét lé Allah Taala, bak beda gobnyan ngon geutanyoe. Pakon gobnyan, pakon le jak, pakon le hareuta gobnyan ngon geutanyoe nangku. Nyoe. Pakon le hareuta gobnyan ngon geutanyoe, teuma sang-sang ka gét geutanyoe, kareuna geutanyoe ureuëng saleh niet péng, kon sagai-sagai nangku nyan. Pakon keu jeuet kon nangku, kareuna geutanyoe kira-kira saboh itangen tuha, ban saboh itangen cue nangku. Hana surat. Di ureuëng jih na toko Medan 20 boh, 20 boh kira-kira sép deungon sertifikat. Peue masalah deungon tu? Maka bék teugambar nyang bahwa ureuëng gasien leubeh bagaih ngon azeub, leubeh bagaih pre ngon Allah Taala ngon uroe akhirat nyoe, nyoe nangku. Bék tapike deungon kareuna nyan bék sagai-sagai na péng, nyan pih kon nangku. Pakri cit kira-kira, pakon keu jeuet beugét meunan, kareuna nyang biasa kaya deungon hana aturan, maka han ék tanggong jaweueb ngon Allah Taala nangku. Maka hék. Geutanyoe kon ék tanggong jaweueb, kareuna hana peue tanyong nangku. Hana peue tanyong, lagée ureuëng ék puasa han ék pajoh bu nangku. Adak hana puasa, han ék bu nangku. Nyan kon ék tem puasa keuh, pakon jih han ék bu nangku. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, justru karena demikian, supaya nyak tinggi mutu manusia, pindah daripada posisi tidak iman menuju iman. Sesudah jeuet geutanyoe ureuëng mukmin, pindah daripada sisi mukmin biasa, jadilah manusia itu wa ulul ilmi, adalah manusia yang mukmin, walladzina utul ilma, baru bak ujong darajat. Teungku dan yang terhormat, kalau demikian, Bayi-bayi nyang beuet-beuet aneuk-aneuk geutanyoe sibagai aneuk daripada ayah wali santri. Na peunyakét meukilah, na peunyakét cacar, na peunyakét sakét mata, na peunyakét, na peunyakét. Rasa lôn bèk lé peulaén, barang nyang teukeubah keu singoh payah tapeubloe, asai aneuk nyan beupuléh. Bandum ayah teutap meunan sifeuet. Nyang na teukeubah péng nyoe keu pangkai tuha, tapi jih ka sakét, kheun dokto meunyoe hana neuoperasi buta di rayeuk. Operasi, péng na laén singoh. Pakon? Bèk meurasa jih teutinggal deungon kawan singoh. Bèk meurasa jih singoh memang teusisih lam kalangan. Di ureueng laén na aneuk mata, jih bandum aneuk hana lé, Teungku. Padahai meunurot ileumèe keudoktoran seungkira taoperasi han lagèe nyan jih, Teungku. Sudah. Kalau demikian kehausan dan lagèe nyoe galak manusia bèk gadôh. Sakét dua, karena tuboh manusia dua unsur. Satu hisi, satu maknawi. Teutapi meunyoe sakét hisi han teungeut geutanyoe mak ngon ayah jak mita ubat. Antée sakét maknawi hana peuduli pih. Sagam puléh aneuk miet singoh jeuet keudroe. Di jih meunoe-meunoe kalau jalan ramé-ramé jak rinting-rinting agak, rayeuk kai terok hal meunan ku. Jadi sakét tabiarkan lagèe nyan ku. Alam jinoe ku kalon. Alam jinoe. Aneuk miet mantong SD kai peugöt khimah baik éh lagèe awak kira-kira pramuka. Awak pramuka éh bak khimah nangku. Aneuk miet nyoe mantong SD peugöt khimah gampông na meusaboh teumpat éh nah, ni éh rumoh nangku. Hana pun rayeuk singoh kai tuho rumoh nangku. Beuyakin nangku nyoe keuh nyang model nyoe rusak. Oleh karena demikian, para hadirin, di mana rumah sekolah? Tajok. Di mana tempat dayah? Tajok. Di mana tempat pendidikan? Tajok. Keupeue tajok nangku? Tajok nyan lagèe geutanyoe pasoe ie lam balka nangku. Meunyoe di luwa takeubah han keudeuh nangku, han jeuet keu éh. Barô jeuet keu éh lam kulkas tapasoe nangku. Dah han ka jeuet takeubah ie lam timah sigoe beungoh tacok jeuet keu éh nangku, han jeuet nangku. Teutap ie cair nangku. Tiga. Nyang keudua tapasoe lam kulkas nangku. Kon sekadar cari ie leupie, beukreueh. Meunyoe sekadar ie leupie pasoe lam kulkas, pasoe lam kaca nangku. Nyoe kon peugöt keu éh, peugöt keu éh nyang dingin nangku. Pat takeubah lam kulkas. Nyoe teumpat kreueh, nyoe teumpat kreueh. Peue syarat? Bèk kayém buka kulkas nyan nangku. Nyoe nangku. Takeubah peugöt éh lam kulkas gulèe nangku. Sateuk ka cok nyoe, sateuk ka cok eungkôt. Pajan kreueh éh nangku. Beungoh tabuka, sapeue tabuka puasa kisah nangku. Pajan kreueh. Kulkas salah peue kayém buka nangku. Kayém buka nangku, kayém leupie. Na 15 uroe lam dayah, 2 buleuen di gampông, keunong angén nangku. Mungken meunan bak kami dah, kan? Keunong angén, keu han kreueh nangku. Jih memang jalan jeuet-jeuet keu éh, tapi hana pre-pre teuhah nangku. Jak u blang pih tayue woe nangku, u meukoh pih tayue woe nangku. Na khanduri malam lhèe pih han jeuet tinggai jih nangku. Na khanduri syara BO pih han jeuet tinggai jih nangku. Teupeugah persentase 3 buleuen lam dayah sama dengan jih lapan di luwa nangku. Ék jeuet, han jeuet nangku. Nyoe droe mantong han jeuet, bèk lé nyang itamong lé angén luwa laén ka isampôh lé kuto, dua goe teuh han jeuet nangku. Maka karenanya, di mana tempat pendidikan, tolong tetapkan di tempat nyoe saji, takurong ngon nyoe siat bakri. 5 thon, 6 thon, insya Allah kreueh. Ada lé jeuet keu kreueh enteuk, ya. Meunyoe saboh gayông, paléng-paléng na dayông kira-kira 1000, ada jeuet keu saboh keucak éh enteuk, kon lé 1000 yum nangku, limong nangku. Maka pakon yum, yoh saboh gayông, ie enteuk jeuet keu éh, peue ka kon ie, ie cit nangku. Inilah. Teungku dan para hadirin, peuet lam sigoe teuk nangku. Yoh mantong jeuet keu breueh leukat nangku, sehari 30 ribèe nangku. Adak lé geupeugah jeuet keu tapèe nangku, sehari 150 jeuet nangku. 150 jeuet keu tapèe, tapi payah balot, payah, payah hék nangku. Ka hék teuh, jeuet bèk hék. Bila péng peubloe yum mantong arè meuntah meunan nangku. Ya ci nangku. Beuyakin nangku, geutanyoe yah hék bacut. Dan nyang keudua di breueh tapèe nyan pih sakét bacut keunong reukawan nangku, kon mangat nangku. Aneuk miet nyoe sakét bacut bakri, nyan sakét jih sakét keunong reukawan nyan na yum nangku. Nyoe gata-gata nyoe, nyoe buet-buet enteuk keunong reukawan tatheun. Nyak le yum saboh 5000 yum reukawan, yum tapèe. Inilah cuba tapeugah satu. Beudôh saboh gampông dua teuh, nyang sidroe beumeukurong, sidroe beubeubaih, jikalon teuh ujong woe nangku. Bak ujong tapeugah, sigoe jih beuet ngon lôn jameun. Mai droe, gobnyan sunggoh droe hana nangku. Ngon nyan tacok meuneunang teuh sigoe beuet jameun, sigoe sikula, padahai gob ka jeuet keu presiden ni nangku. Teungku dan jamaah yang terhormat, umi sekalian, meunyoe enteuk sakét bata jih malèe teuntèe rayeuk lam kawan, enteuk sakét roh pih beumalèe lam gampông. Soe, sipa deuh, aneuk kulét. Malèe teuh. Oh, malèe kon aneuk tanyoe nangku. Bèk na sifeuet nyoe. Ujong daripada sifat kekurangan. Apabila nyang memalukan pekerjaan dan sikap keseharian, Teungku, siapakah yang merasa malu? Geutanyoe mantong nyang udeb, wa ba'dal mamat juga malée. Ék malée geutanyoe nyang ka hana lé ngon grok-grok aneuk miet bak nyang kon-kon, Teungku. Rasulullah neupeugah, Teungku, "La tafdahu amwatakum bisayyiati a'malikum. La tafdahu amwatakum bisayyiati a'malikum." Hai umat lôn, kheun Nabi, bék neupeukanyai ureuëng kira-kira nyang ka hana lé ngon sabab buet gata. Bék malée ureuëng nyang ka maté ngon sabab buet droeneuh nyang udeb. Ék malée ureuëng nyang ka hana lé ngon sabab geutanyoe, Teungku, tapeugét buet nyang kon. Nyoe nyang keureuja nyoe, nyoe aneuk droeneuh, Teungku. Nyoe nyang ka pulen nyoe sagam droeneuh. Ék malée ateueh idéh, neupeugah Nabi, pasti malée. Cuma bék tapeumalée. Meunyoe paleng-paleng, meunyoe malée ureuëng udeb, bék sampai malée ureuëng maté, Teungku. Ék malée, Teungku. "Fa innaha tu'radu ala auliyaikum min ahlil qubur," kheun Nabi. Karena amalan keujahatan, cok atra gob, peungeuet gob, poh gob, ubena buet salah na mandum, Teungku. Ubena buet nyang salah nyan tu'radu ala auliyaikum, geupeuleumah bak ureuëng nyang ka hana lé min ahlil qubur. Ha, ini keureuja sagam kamoe. Nyoe buet aneuk miet gata, Teungku. Oleh karena nyan, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, itanyoe tajaga mantong beuna safety. Peugét pageue mantong, jigrob pageue lé leumo nyan kon lé hak geutanyoe, Teungku. Taparék mantong kira-kira teutarek karet, tadapat meulhong, jikab lé keulai tikoh nyan kon urusan geutanyoe, Teungku. Takurong jih 5-6 thon, malem hana nyan, han jeuet keu ureuëng pakri. Barô jeuet tapeugah ukuran, di ujong syariat itulah hakikat. Nyan jih kon keu ureuëng carông. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu kemudian geutanyoe sebagai ureuëng syik tamita tanda. Na harapan carông sigam lôn, peue han. Na harapan kaya sigam lôn, peue han. Han ék tauko na keujeuet aneuk geutanyoe keu ureuëng carông atau aneuk jeuet geutanyoe keu aneuk ureuëng kaya. Han ék uko, Teungku. Apabila han ék tauko hakikat, uko ngon syariat. Bagaimana mengukur kepada syariat, Teungku? Allah neupeugét dua peue, Teungku. Sapeue qada qadar hakikat, kiban dia, satu qada qadar syariat, kiban jalan. Meunyoe teutajak jok bak sikula, jumôt, hana cabot, hana sak buku lam kantong, imé tah baju, hana iwoe ureuëng, nyoe na harapan keuneuk jeuet, Teungku. Kemudian teuh buet jumôt, watée yue gob ditem, watée woe péng 10 tinggai 5, kemudian teuh jok sigoe péng di gob 10 ribée, 18 ipulang, jujur, nyoe na harapan kaya, Teungku. Tapi balek, Teungku, tajok 5, 15 habéh, Teungku. Nyan keuneuk theun gasien sampai ngon tuha, Teungku. Watée yue lé gob pakri, han ék keureuja, Teungku. Buet droe keunan, buet droe keupih hanan, maka keureuja, han ék, Teungku. Nyan na calon keuneuk hana peue na pih, ureuëng Aceh keuh keuneuk pajoh angén teuh tuha, Teungku. Oleh karena nyan, Teungku, aneuk geutanyoe nyang tek-tek nyoe bandua peue, keu alam dunia demikian, keu alam ukhrawi demikian. Tingkat geutanyoe tidak membatasi apakah itu hakikat bisa kita kendali, tidak sanggup. Tapi yang kita kendali adalah syariat. Apabila hakikat han ék tamaklumi, tapi ujong hakikat itu nampak pada syariat. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, santri dan yang lôn muliakan. Ujong hakikat nampak pada syariat. Allah nyang memberikan kaya. Allah nyang memberikan pandai. Allah nyang memberikan adalah kedudukan rayeuk. Soe peurayeuk sidroe ureuëng? Allah. Tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya. Soe peurayeuk ureuëng nyang ubit? Allah. Soe peuubit ureuëng nyang ka rayeuk? Juga Tuhan. Sudah, contoh satu. Kalau demikian, Allah nyang peurayeuk, Allah nyang peuubit. Tiep peurayeuk, peue nyang neupeurayeuk lé Tuhan, peue nyang neupeuubit lé Allah Taala dan bak soe neupeuubit lé Tuhan, peurayeuk nyang ka neupeurayeuk lé Tuhan sama dengan jih pasti na ujong. Sidroe-droe ureuëng nyang neupeurayeuk lé Tuhan na ujong dua peue. Sidroe-droe ureuëng nyang neupeuubit lé Tuhan na ujong dua peue, Teungku. Bak geutanyoe meunan cit, Teungku. Peue atra ujong, Teungku? Meunyoe sidroe ureuëng nyang neupeurayeuk lé Tuhan na ujong, meunyoe na ujong, di tanyoe peue atra nyang buet teuh, mita peunyeubab teuh. Pakon rayeuk? Pakon rayeuk? Ikot peujuangan. Meunyoe galak keu rayeuk, bèk éh rumoh, Teungku. Alheuh nyan bak soe deuh rayeuk? Deuh rayeuk kon bak ureuëng peurayeuk, Teungku. Meunyoe Allah neuangkat manusia nyoe rayeuk, rayeuk kon bak Tuhan. Tuhan hana dapat rayeuk lé, kareuna lagèe ié ka peunoh lam kaca, dak taplè pih luwa ron, Teungku. Geutanyoe mantong ié bak punggong, meunyoe hana taplè han peunoh, Teungku. Kalau demikian, meunyoe Allah neuneuk peurayeuk sidroe manusia, maka geutanyoe peue tugaih? Bék preh neupeurayeuk Tuhan. Preh ngon peue deuh rayeuk. Deuh rayeuk ngon pendidikan. Deuh rayeuk ngon perjuangan. Kalau mau, masuk. Geutanyoe neupeujeuet keu ulée Allah Taala ureuëng kaya, ngon peue deuh kaya nyoe? Deuh kaya ngon meukat, deuh kaya ngon jak u blang, deuh kaya ngon beuna keulampoh sawét, deuh kaya, deuh kaya, deuh. Akhé jih ngon peue deuh kaya? Deuh kaya ngon ceumeucue. Asai meunyoe peureulée péng, jak sutet rumoh gob nyoe. Haleue hareuem singoh pike nyoe. Teungku nyang terhormat. Na yo teuh bahaya nyan singoh hana pendidikan aneuk miet. Oh, manyang yo that. Apabila geutanyoe kaya dikeue ubena rayeuk, maka hana teupangkat. Meunyoe geutanyoe taharapkan beuglah bak yo, maka barang nyan hana geuhon lam buet. Maka supaya nyak bék geuhon bak buet-buet, beuleumah ubena laba ikeue. Supaya bék tapeubuet-buet, ubena leumah rugoe ikeue. Geutanyoe nyang hana leumah laba rugoe, teunang-teunang mantong nangko-nangko. Lam si konflik nyang ka u likot, lam watée karu Aceh, rakan. Na daerah-daerah nyang rawan, ni tajak hinoe Medan, tawoe Medan keudeh Banda Aceh, na daerah rawan nangko. Keubeutulan tawoe ka na ureuëng chik meuninggai, tapuwoe geutanyoe woe, keuluwarga woe, ngon moto droe, ta aneuk miet na. Nyang meuri krot-krot até, krot-krot ulée saboh nangko. Ayah aneuk miet nangko. Ma aneuk miet. Oh, nyai Bukét Lesong sép puih lah nangko. Aneuk miet lam iku na krot-krot até jih nangko. Krot-krot keunan nangko. Iji hék-hék khem-khem keunan. Oh, hana teupeu peue tabah daweuh. Geutanyoe teutroh keudeh, alhamdulillah, ka aman peuriksa ureuëng nyan. Teudawa sigoe teutroh keudeh. Nyan manyang nyan grok-grok keunan nangko. Jadi bék sampai lagée nyan bimutu geutanyoe, lagée mutu aneuk miet that mantong nangko. Teungku nyang terhormat, inilah rumus dalam pendidikan agama, sehingga dengan rumus nyoe keuh teutarek patoh pendidikan nyang kana tajok bak aneuk miet dan tajaga pendidikan nyoe bék gadôh, karena nyoe adalah keuntungan kepada geutanyoe, ngon keuntungan nyoe merupakan manusia memiliki derajat tinggi, yaitu iman dan yang kedua ilmu. Teungku nyang terhormat, terima kasih ateueh penyampaian lôn tuan, leubeh kureueng tuan lakée meu'ah, di mana segala kekurangan mohon diperbanyak maaf, di mana segala sesuatu yang hana sempurna, tolong Teungku lakée sempurna hinoe bak babah enteuk. Semoga perkataan nyang tabicara uroe nyoe bék jeuet keu meutamah salah, tetapi kalau na salah tolong diperbaiki. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.